Государство ипотеканы субсидиялааһынын программатынан бойыттан дойду бааннары дьиэни атыылаһыыга 13% ставкалаах кредити биэриини саҕалыахтара. Бу туһунан Красноярскайдааҕы экономическай форумҥа этилиннэ. Субсидияны бааннар арыый хойут федеральнай бюджет туһунан сокуоҥҥа уларыйыылар киирдэхтэринэ ылыахтара. Бу иннинэ Россия правительствота ипотека бырыһыанын субсидиялааһыҥҥа 20 миллиард солкуобайы тыырарын туһунан этэн турар. Онон льготнай программанан ипотека кредитин сыллааҕы бырыһыана 13 буолуоҕа, ол эрэн саҥа тутуллубут эрэ дьиэни-уоту атыылаһыыга бэриллиэҕэ. Быйылгыттан республика Земскай фельдшер программа олоххо киирэр. Республикатааҕы тосхол хотугу уонна Арктика улуустарын медицинскэй персоналынан хааччыйыыга туһуланар. Программа 5 сыллаах, манна кыттыспыт орто анал үөрэхтээх эдэр специалист биир кэмнээх харчынан көмөнү ылыаҕа. Кинигэттэн аахпыты, лекцияттан истибити чиҥэтэн, күн сарсын үрүҥ халааттаах аанньал буолуохтаах эдэр дьон практическай дьарыгы көтүппэттэр. Суһал көмөнү оҥоруу ыксал тирээтэҕинэ, оннооҕор кыра хирургическай операцияны ыытыы, эдэр эмчит санныттан түспэт ытык анала. Фельдшер идэтэ механавар хамуустук идэ, тоҕо диэтэр кини ФАПка баран үлэлиэхтээх буолаайы. Аны кини хоҕутаан хаалан быраас оруолун толоруохтаах, хирург да буолуохтаах, акушер да буолуохтаах. Барытын сатыахтаах. Сыллата Дьокуускайдааҕы медицина колледжыттан 200-тэн лаппа элбэх идэлээх үлэһит кынаттанар. Ол иннинэ үлэлиир сир эрдэ быһаарыллан, ким ханна барыахтааҕа аттарыллар. Январь ыйтан ыла биһи оҕолорбут уже ханна-ханна миэстэлэр баалларын билэллэр. Вакантнай миэстэлэр баалларын. Онтон били үөрэтэн көрөн барарга били бэлэмнэнэр. Бэһискэ уже договор баттаһыыта саҕаланар. Үс өрүттээх сөбүлэҥ өйүүн түһэрсиллэр буоллаҕына, дьүөгэлии кыргыттар Надялаах Тася докумуоҥҥа бүгүн даҕаны илии баттыырга бэлэмнэр. Булуҥ улууһугар Сииктээх дэриэбинэтигэр ыҥырбыттара распределениенан онно барыахтаахпын. Балыыһатыгын үчүгэй, онно элбэхтик практикаламмытым. Практикабын Өймөкөөн улууһун уус барааччыбын. Улуус бардахпына, онтон онно уже көрөннөр, хайааннар уже бэйэлэрэ ыҥырбыттара. Фельдшер буолар кыргыттар ыраах хотугу улууска бараллара икки өттүттэн сүүйүүлээх курдук. Бастатан туран, хотугу сир хоһуун дьоно эмчиттэнэн абыраныа этилэр. Онтон кыргыттар Земскэй фельдшер программаҕа кыттыһыахтара. Быйылгыттан олоххо киирэр Земскэй фельдшер программа хотугу улуустары алын медицинскэй персоналынан хааччыйар соруктаах. Маннык программа Россия уонча регионугар бигэргэнэн турар. Ол иһигэр Волгоградскай, Владимировскай, Томскай уобаластарга уонна бу Саха сиригэр үлэлиэҕэ. Земскэй фельдшер программа үс сыл болдьохтоох. Республикатааҕы тосхол иитинэн эдэр киһи 5 сылга дуогабардаһар уонна 700 тыһыынчалаах харчынан өйөбүлү ылыаҕа. Программаҕа 35-ригэр диэри саастаах орто анал үөрэхтээх эмчит кыттыһар, атын сиртэн көһөн тиийбиттэр эмиэ сөбүлэн түһэрсиэхтэрин сөп. Биһиги министерствобытын кытта договор түһэрсэллэр, барар специалистар. Ол кэнниттэн комиссия документы барытын көрөр. Комиссия көрбүтүн кэнниттэн хаччы единовременное пособие сразу карточкаларыгар, счеттарыгар түһэр. Быйылгыттан олоххо киирэр Земскэй фельдшер тосхол хотугу сири хаачыстыбалаах медицинскэй өҥөнөн хааччыйыыга төһүү буолуоҕа. Биллэрин курдук, туундара эргимтэтигэр эмчит түптээн тохтообот. Бүгүҥҥү Усуйаана уонна Булуҥ оройуоннарыгар биэлсэр суоҕа сүрүн кыһалҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Уус Алдан улууһугар Саха Липснели хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оһохторун ылан туруортаран тыа сиригэр хас да ыал толору хааччыллыылаах дьиэлэри туттан киирдилэр. Улуус кииниттэн 80 километр ыраах сытар Бээди бөһүөлэгин олохтоохторо Жирковтар дьиэ кэргэн ааспыт күһүн Саха Липснели хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэттэн оһох ылан туруортаран бэрт сынньалаҥнык сылаастык кыстыгы туораан эрэллэрин туһунан үөрэ-көтө кэпсииллэр. Боростуой оҕонон була күнү быһа, түүнү быһа диэбит курдук хаста да оттор этибит. Паровоз курдук. Олох билигин буоллаҕына эти оһохпутунан суукка биирдэ или чоҕунан сороҕор олохто иккитэ икки уһукка булан баран биирдэ оттобут. Бу оһохтор литовскай компания оҥорон таһаарар оһохторун аҕалан миэстэтигэр таҥан тарҕаталлар. 2 сыл үлэлээбиттэрин устатыгар республика үрдүнэн 300-чэкэ оһоҕу тарҕаппыттар. Атыылаһар дьоҥҥо хас биирдиилэригэр Саха Липснеле тэрилтэ үлэһиттэрэ хайдах туттуллуохтааҕын үөрэтэн быһааран биэрэллэр. Бу дьиэ иэнэ буоллаҕына 130 квадратный метр бу тугун иһин барытын тур. Онтон былаан быһыытынан по проекту бу мас дьиэҕэ хаха дьиэтигэр хап 205 квадрат кыйар. Онтон утепленный холобур эбии утеплениелаах хап эбэтэр энергоэффективнай дьиэлэргэ бу билиҥҥи хаҥа тутуллар диир. Олорго 400 405 квадраттаах иэннээх дьиэлэр эмиэ кыйар аадьу. Саха Липснеле уонна Теплокомфорт тэрилтэ кэлиҥҥи кэмҥэ бииргэ кыттыһан үлэлииллэрэ көдьүүстээҕин көрдөрдө. Ол курдук, Саха Липснеле оһохторун туруоран биэрдэҕинэ, Теплокомфорт бу оһохтору туһанан благоустройствотын холбоон биэрэр буолан, саҥа дьиэ туттан киирэр ыалга быдан табыгастаах буолбут. Кэлиҥҥи кэмҥэ тыа сиригэр эдэр ыаллар олохсуйар буолан эрэллэр. Улууска элбэх бөһүөлэккэ саҥа кварталлар баар буоллулар. Эдэр дьон билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир толору хааччыллыылаах дьиэлэри тута сатыыллар. Уһун Күөл бөһүөлэгин олохтооҕо Иван Сивцев ааспыт сайын дьиэ туттан киирбитэ. Бу бөһүөлэккэ эмиэ биир бастакыннан Липс-Неле оһох туруоран кыстаан эрэр. Дигине тугун систиэмэтин таптахалаас үчүгэй быһыла. Ата мин систиэмэтэ кытта табыллыбата. Али чуута элбэх буолла. Олуон иккитэ оттон күҥҥэ. 12 чаастара. Ата ата систиэмэтин уутун аҕыйаттахха миэнэ 300 киирэн турар. 105-инэн киирдэҕинэ араас суукка турук быһыла. Дьэ бу курдук эдэр ыаллар толору хааччыллыылаах дьиэҕэ олорор, итиэннэ оһох оттуу үлэтин чэпчэтэр туһугар бу Липснеле оһоҕу туттар буолан эрэллэр. Кырдьык даҕаны биһиги улууска өтөрүнэн гаас киирбэт, ыал 100% ититии ситимигэр холбоммот кэмигэр ордук кырыы кыра бөһүөлэктэргэ үлэни чэпчэтиигэ оттук маһы экономиялыырга маннык оһохтор олус наадалаахтар. Нария Бочкарева, Илья Бурнашов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Хортуоппуй уонна оҕуруот аһын үүннэрээччилэр семинардары ыытыллар. Тэрээһиҥҥэ биһиэнчэ хаһаайыстыба кыттар. Саха сирэ сылга 10 тыһыынчаттан тахса тонна хортуоппуй уонна тыһыынча тонна оҕуруот аһа үүннэриллэр. 200 тонна сиэмэ хортуоппуйу сүрүннээн дойду атын регионнарыттан атыылаһаллар. Хаһаайыстыбалаахтар бэлиэтээбиттэринэн бу күҥҥэ сүрүн кыһалҕа батарыы, харайар сир суоҕа буолар. Маныаха республикаҕа үлэлиир хортуоппуй үүннэрээччилэргэ туһуламмыт программаны сайыннаран, эбии өйөөһүн хайысхаларын эбэн, күүстээх үлэни ыытар сорук турар. Итиэннэ тустаах салаанан дьарыктанааччылар субсидияны тыырар федеральнай программалар ирдэбиллэрэ үрдүгүнэн үгүс хаһаайыстыба бу харчыга тиксибэтэ биллэр. Биһиги биэс федеральнай электроннай площадкаҕа үлэлиибит. Ону таһынан мин көрдөһүөм этэ холобура бу олора инники өттүгэр бу госзаказка муниципальный заказка лота арааран фруктаны оҕуруот аһын хортуоскаттан араардахха олохтоох табаары оҥорооччу күүскэ кыттыһыа этэ диэхинигин. Уонна холобура үлэлиэн наада социальное питание диэн программа. Оччоҕуна биһи оҕуруотчуттарбыт бэйэлэрин продукцияны бэйэлэрин оройуоннарыгар республикаларын батара кыахтара баар. Саха Республикатын норуотун артыыһа сахалартан бастакы иллюзионист, фокусник Федор Колосов күн сириттэн туораата. Өр сыл олоҕун цирка анаабыт талааннаах артыыс 75 сааһыгар диэри манежка үлэлээбитэ. Кинини доҕотторо ахтан санаан ааһаллар. 75 сааһыгар сылдьан түөрт гиирэни тииһинэн көтөҕөлүү сылдьыбыт. Саха сиригэр аан бастаан фокус, иллюзия диэн өйдөбүлү 4 сыл анараа өттүгэр аҕалбыт имигэс илиитинэн дьон хараҕын баайар иллюзионист, фокусник, манипулятор Федор Колосов оҥорор трюктарын барытын бэйэтэ айан таһаарара. Хас эмэ хайысханан дьарыктаммыт киһи масалан туран хос куолайынан саҥаран айаҕын аппакка туран икки киһи кэпсэтэрин курдук кэпсэтэр тугу көрүҥү киллэрбитэ. Иккиһинэн буоллаҕына кини бу иллюзионист манипулятор быһыытынан улаханнык биллибитэ. Үсүһүнэн буйуок быһыытынан биллэн мээнэ киһитини кыайбат этэ. Интернет буолуохтааҕар телевизор даҕаны суох кэмигэр ханна көрбүтэ, истибитэ биллибэт мээнэ киһи кыайбат трюктарын айан оҥороро диэн сөҕөллөр. Онон көрөөччү биһирэбилин сыанаҕа маҥнайгы тахсыбыт күнүттэн ылбыта. Мээнэ киһи бу туох бу сүгэни да ылан бу кураанах этигэр бу сип-синньэс бар улахан маны оҕустарар киһи диэн бар. Мээн киһи миэн ылан оҕустарбат ээ. Онтугун эмиэ кини өйдүүр эбит. Били эмиэ туора үөрэх бар быһылах, туора физия, техника баара буолуо буолла дьыбат да. Циркаҕа дууһатын уурбут, кэлин сааһырда даҕаны син биир аренаттан тэйбэккэ, бэйэтин сааһыгар ыарахан трюктары бэриниилээх көрөөччүлэригэр көрдөрө сылдьыбыт артыыс өрүү дууһатынан эдэрэ, бэл, ыалдьан да баран муҥатыйбата диэн ахталлар. Кинини көрөннөр эмиэ артыыс буолуохтарын баҕарбыт артыыстар бааллар диэн этиэм этэ. Федор Дмитриевич уопсайын наһаа өйдөөх киһи. Айылҕатын эмиэ просто кругозорун ырык. Вообще олох дьиэтигэр тиийдэххинэ ынырык туох да улахан библиотека. Олох ити кинигэни аахпакка эрэ кини сатаан буолбат. Уосана чаҕылхай талаан кэлэн барда. Уһук Хотугу циркэ атаҕар турарыгар биир бастыгынан сүдү кылааттаах, дьон абылаҥын тутар фокус, иллюзия эйгэтэ ыыра биллибэт инникэлэммитигэр бастакы хараҥаччы буолбут Федор Колосов талаана көрөөччүгэ өрүү даҕаны таайтарыылаах харалыннаҕа. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускайга художественнай гимнастикаҕа республика чемпионата буола турар. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата хомуллан бу ыйга Владивостокка буолуохтаах Уһук Илиҥ регионнааҕы күрэхтэһиигэ кыттыаҕа. Саха сирин чемпионатыгар Мииринэйтэн, Нюрнгириттэн, Дьокуускайтан уонна республикаттан Нижний Новгородка дьарыктана сылдьар биэһэн спортсменка кыттар. Бу күрэхтэһиибит биһиэхэ үс основной күрэхтэһиигэ отборочнай курдук буолар. Ол курдук биһиги бастатан туран Дальний Востокка Дальний Восток чемпионата бу буолуохтаах 11 мартка. Ону таһынан Майга буолуохтаах Спартакиада учащихся России диэн икки сылга бииргэ ыытыллар Спартакиадаҕа отбор уонна Дети Азии международнай оонньууларга. Кыайыы сэттэ сылын уруйдуур түөрт сыллаах хайыһарынан уонна сатыы айан түмүктэннэ. Булуҥ улууһун бочуоттаах олохтооҕо педагогическай үлэ спорт бэтэрээнэ, историк-краевед Семен Шамаев 4410 километрдээх сири эт атаҕынан хааман бу күннэргэ Дьокуускайга кэллэ. Экстремал хайыһардьыты Александра Охлопкова көрүстэ. Чаҕыйбакка мин уонна барыта үчүгэй буолуо, мама, жди меня дии-дии бара турабын. Бу курдук 2012 сыллаахха Семен Шамаев Өлүөнэ мин олоҕум өрүһэ диэн ааттаабыт бастакы ыраах айаныгар туруммута. Олунньу ыйга Өлүөнэ өрүстэрдиттэн Витим таһынааҕы Чончуур эбэҥкилэр дэриэбинэлэриттэн хайыһарыгар туран түөрт сыллаах улахан экспедициятын суолун үктээбитэ. Бу хэттуон ааспыт киһи ямщиктар суолларынан Аҕа дойду сэриитигэр барбыт дьоннор суолларынан уонна Аҕа дойду көмүскээн эргиллэн кэлбит дьон памятниктарын кэрийэн сүүстэн тахса нэһилиэктэргэ сырыттым, 11 куоракка сырыттым. Бу уустук экспедициятын тэрийиигэ сир-дойду аатын үгэһин үөрэтиигэ кини идэтэ, өр сыл устата үлэлээбит историк-краевед билиитэ улахан көмөлөөх. Семен Семенович сайынын саҥа маршрутун бэлэмнээн сылдьыбыт сирин туһунан биир-биир буклет оҥорон илдьэ барыахтаах рюкзагар угар. Уонна дьэ олунньу ый тосхойуоҕуттан биэһин сыл устата көлө оҥостубут хайыһаргар турар. Хайыһарбын хаалларбаппын буолла. Күһүн хаар түстэҕин аайы ыппын кытта наар хайыһардыыбын. Олоробун Булуҥтан күйүүртэн 40 километр. Онно даже хайыһарынан почтала барабын уонна киэһэ эргиллэн кэлэбин. Булуҥҥа Семен Шамаевы билбэт киһи суох. 1967 сылтан Саха сиригэр бастакы ыччат экстремальнай клубун тэрийэн үгүс оҕону хайыһарга чөл олоххо угуйбут өҥөлөөх. Кини салайбыт сатыы уонна хайыһарынан маршруттара уустуктарынан төрдүс, бэһис категорияҕа киирэллэр. Маны тэҥэ Семен Шамаев көҕүлээһининэн Хоту дойду оҕолоро диэн өбүгэ оонньуута Булуҥҥа сүүрбэттэн тахса сыл ыытыллар. Бу көрүҥү уонна үөрэппит оҕолорун ситиһиилэрин, төрөөбүт-үөскээбит бурҕалаах булунун туһунан сиһилии Семен Семенович ханна сырыттар да билиһиннэрэр үтүө үгэстээх. Ити сылдьыбыт сирдэрбэр барыларыгар миигин көрбүт-истибит, көмөлөспүт дьоммор барыларыгар улахан махталы манан сибээстэн тириэрдиэхпин баҕарабын. Экстремал хайыһардьыт бүгүн 73 сааһын бэлиэтиир. Итиэннэ олоҕун аргыһын кытары бииргэ олорбуттара биэһин сыла. Аны экспедиция түмүктэнэр, Улуу Кыайыы 70 сыла бэлиэтэнэр. Онон бу сыл аҕа табаарыспытыгар эргиччи суолталаах сыл буолар. Онон буола бу хайаардаабыт сылларбын барытын мин биэһин сыл бииргэ олорбут кэргэммэр Ирина Ивановнаҕа аныыбын. Бу сылдьарбын Ийэм икки хараҕы ийэм билэр этэ. Уонна өлөөрү сытан эппитэ, эн ыраах эрдэргэ сылдьыаҥ, онно эйиэхэ көмөлөспүт киһи бэйэтигэр эрэ буолбатах, ону ааһан оҕолоругар уонна оҕолорун оҕолоругар диэн үс үйэни этэн турар. Семен Семенович бу айанынан тохтоон хаалбакка салгыы саҥа маршруттары толкуйдуур санаалаах. Өссө да 105 сааспар диэри хайыһартан түспэтэх киһи диир. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.